Nina basicoco sinuka intsundwana makokozela njengelifu lemvula, nina behle entabeni ngesilungu. Namhlanje sithetha ngesichitho. Yintoni isichitho? Isichitho yinto ekukhupha okanye ekuchitha kuloo nto ukuyo. Ngelinye ixesha ungabe uchithwa kwezothando, uchithwa emsebenzini, uchithwa ekuhlaleni, uchithwa kuloo komiti ukuyo. Yonke loo nto xa ibizwayo kuthiwa sisichitho. Usibona njani isichitho? Zininzi iindlela othi ubone ngaso isichitho, iya ke ngokuba sifakwe njani. Umzekelo oxhaphakileyo ngokuba ungathandeki, yenye ke indlela ezibonisa ukuba unesichitho. Enye yezo ndlela ukuhanjwa zizinto ebusweni, amangolwane, ude ngenye ixesha ingathi ungawabona uwasuse, ukuba nobuso obubi, amaqhakuva, ukuphupha ithoyilethi ilindle, ukuthanda ukubona ithoyilethi, ngelinye ixesha uyibone apha phakathi kwekhaya, ukuthi uhleli nje unukiselwa lilo ilindle. Xa ungena thamsanqa ungade ngelinye ixesha ulibone lide lizogalelwa nalapha phambi komnyango. Ukuphupha amasele okanye ukuxhatshakelwa kukubona amasele, ukurhawuzelwa ngumzimba, ukuba ngathi uhanjwa zizigcawu, ngenye ixesha ide ibe ngathi ungazisusa ezi ntambo zezigcawu. Ukurhawuzelwa buboya kwezi ndawo zinqabileyo, ukuba neentwala zehagu, ukuba ne-discharge. Ngelinye ixesha uthi ungumntu ongutata usebenzisa ikhondom okanye ungenakwamntu uncuma naye kodwa ube nale discharge. Nalapha koosisi ibe le discharge ingenanto kwenza nee-sexually transmitted infections. Ukubona impethu endlini okanye apho uphangela khona okanye kuloo ndawo uchithwa kuyo, ukuphupha impethu, ukuphupha amanzi amdaka, ukuphupha udaka, ukuphupha inkunkuma noba yintoni na emdaka, ukuphupha ulala nomntu, ukuphupha amasana okanye uhleli unikwa la masana. Masiyigxininise into yokuba ukuphupha umntu okanye la masana iyakwazi ukuba sisilwane. Khumbula kaloku isilwane siyasidala isichitho, kodwa loo nto ayithi isichitho sisilwane. Sifakwa njani ke isichitho? Siyafakwa ngokuba ulale nomntu, kuthiwa esi sichitho sifakwe ngokocantsi. Siyafakwa ngokuba unyathele apho sigalelwe khona. Siyafakwa ngokuba ubambe loo ndawo esithandiswe kuyo, ingalicango, ingayigeyithi. Uyakhwazwa ebhekileni, umntu ayiphehle abize igama lakho. Umntu uyaphalaza, akhwaze wena njengephalaza. Omnye akukhwaze ngqonyeni, omnye akukhwaze emqolombeni, eliweni, esidulini. Umntu uyahamba ayothoyiletha ethafeni ephethe elo swazi, abethe lona eli lindle elithuka elibiza ngegama lakho. Uyaqatshulwa ngothikoloshe ulele, uyadliswa ukudla ulele okanye uhleli. Iyakwazi nento yakho yangaphantsi noba yo yangaphantsi ithathwe iyosetyenzwa ube ufakwe isichitho ke ngolo hlobo. Aba bantu ke umntu azayothatha lo mntu ancuma naye eze naye apha endlini xa iqabane eli lingekho, laa mntu uyakwazi ukusasaza loo migutyana yakhe apha kule bhedi yenu. Ibe ke isichitho sibe sifakiwe naso ngolo hlobo. Ngelinye ixesha ke uyakwazi uthi unesichitho kuba ubona enye yezi mpawu zokungathandeki, kanti ayisosichitho, ngamawenu akuqumbele. Sikhutshwa njani ke isichitho? Kubalulekile ukuba uye kumntu onyangayo ozawukwazi ujonga uba esi sichitho siluhlobo luni. Umntu onyangayo uzawukwazi ukukuxelela ukuthi ayisiso ke namhlanje isichitho, ngamawenu afuna ukuba uwahoye. Makube chosi ke kube hele, Camagu.
noba sengifuna khona ndibizele noba sengifuna khona